Omukonyi bw'omugabana w'ekaunti ya Kisii Daktari Robert Monda nigo enyorete ase engusanano enene na mumuro mwabo Reuben Monda igoro yogotwa kwemete ase ensemo ya kerera. Ikona nyubate kurura lipaka mata abande barunga ibogwa abo mwaka muone lero na ndio nasumwa nduya polisi ya nasumwa na juice ni gachite nyuma y'umuro yo mwabo Reuben Monda kogenda kuna chimeta sense meyo ase agoteba buna atabukerete abantu abange abasigari abayiga be serikali nabo igo abasigari be county bagocha kumusagana na kumira bagegeta seni kya keumbu. Reuben Monda injegonde immediate follower ya deputy governor oyo onderete kerona rengomoke bono lero mambia iko nagenda nachi kuna chemete asinata gete comment yende kiagereriera abeke shade erite kina buya emete yene yane yonsi no bori abana ba minto bonsi biba bali baro otoraba muri 10 bonsi bigo bali lira subusibwane ingankie kegenderetega emeteye ninje nasimegete nkamatavinge ejere kujirogora ekyagara kale mirokale na agosimekeire konga chishiringi 6,300 yagotewa buna ni yerosimegete meteyo na nigo asinyitwe sababu ya muro mwabo kogenda koleta abasigari na kumubwata eliyo kumuira asegeta seni kya basigari tanya konga bese ejibaka rero lakini ngati kuna chiremeteye wetani kane agotumne yaye wano asitubaka ine abuna onare kuna chemete tari eria na musimekerete nare kunacha ego nare kunacha yero mubaka igora ase eria ne eria nesimekerete omukungu oyo runyomba otirimbo kabaka aria ase bundi yare omakoro motebinge mete ine yaye atabya chibundi ngemete ine yaye ngabo asiba ikiri batigero bakole gochwerie mete iyo eyuko nora bayeri ababundirende bagendera gochweri bang'akeresi mibande ng'aigu no mong'ino oria akoroku choice mugonsare nero chasabuo otabi chibundi igoirana ekero ngo babori ng'akiacha iga nginkia batebia bakong'eresa igo nanyora chigari chigocha chinyinge narengana kigari yane jarenge bara nero kero kende barorire ribagari yakeire inkore kwerende nsuki egari iyo egere baete iringo dirojuru nanyora umweshimiwa Mondo monyene my brother ugusoka guocha namorora natira bakasare namubuli ky'abantu abonse bacha gokorega namudebinga inche igonko maete buna my brother abantu abasigari bechiriga bakabasigari be county ngibacha gokoraga aso bwenge kurwabwo ekero ngumuboli gotenga tari kinatwachaga ngabana gotwacha iga okore kwerende abasigari korega sina bareta kamukore nabona arusi wabu igo naretu keumbu ngagete nganga kiere iga na nyorire ochirero otamiro ochire Nairobi ontigire obekira amangana nga abasigari abake lazima bangire osongo bono nabere ng'enjere kabireyo igonshanga etengi kiaba abaraya bange mbesogetia sense meyo erikonyara kobaga bakomokonya gusemba murusi ase chera yakonyara abekirwa sensemo ya keumbu kurende egasinya gotebekana ng'airwa goika ase chera ensemo ya Kisii Central interosión jikingorukwa amana advocate abosongo ana chirega keumbu ase kocha gokonyo minto de gobuga tuna basigari abange mono bamukira bakakwaye ya kerera matu so base aso so deputy governor ito Dr. Monda no ya kurukwa nere Monda kurukwa Reuben Monda bamubwata ngangu tuare ngemete ekagere kobe deputy governor lakini ya rombo yana ngemete yangu ne ya ndora kumiri ngeringa ya beire iga astroke umbuki ya beire ngetekenene abasigari bando baenda bange igabo no tutakairiko unaone bondi
bono tokumwira bosongo airwe bona asa nene achikoka kina kuru asa nene gari bosongo wasigari bakemuga they are unable to gukora kindu twagire ko babori bamwe bond bangire batera bakumwira bosongo nduto ba the problem is that tigaenda bosongo aro soko wera bond yamba kumwe bond bado bamwira mapi kotini. We are ready. I have instructions to appear for him and to make sure that otwari a bond. Engana na kirosio ndieki nigo ukonsana no huko nabo igo kobarro kwa banyanyimbo kwanya tukoboko mogosa mono igoro yo kubwato kwa endu weya yo mokonyi bu mugabana. Patige mtoto committee. Why a contingent of police officers? What is so important about it? Go to emete a few no just emete menge. Yere emete meke. What is so important about it? What is the drama? What is so much drama about this? Nigate bire muna abanchikari niko banyako bagotumeka obea sengencho oko oyino mo bisabwe serikali kangole gotebigwa agende aikase gitaseni iguro ya magosa nako bagakorekana. Inki batai como era ponde keumbu. Erbio como nyene ile ke kotini because no Monda retired is an officer who has been working in the government of Kenya for a long time and he is a responsible person who knows the law. He can easily be told to go to court. Next year. So we don't see the Olaparo about it. We don't see why it is being made a big way. Is it because it's the deputy governor who is there? Then that will amount to misuse of the office. That is misusing of power and it's not allowed. We will not allow it. Engusana no buni yiga nigo yanya ko bagego cha chingaki ogotaba ogwo ko bawiya ogwo kubwatana ko muga modebito gabano yo no mugabana gwe county ya Kisii igoro yo muteno ya siasa na kogendera kubwate sia abalia bagendrete ko murwani mugabana gwe county ya Kisii. Nkodi botera Africa Finance TV Maritana Gilbert Kobi.